Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, Ministériu Edukasaun hetan alokasaun tokon 94. Iha reuniaun Komité Revizaun Orsamentu ba tetu orsamentu tinan 2026, Ministériu Finansas deside aloka orsamentu tokon 94 ba Ministériu Edukasaun. Tuir Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin ho montante tokon 94 ne'e la prevee ba kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Ohin dadeer, Ministériu Edukasaun hetan oportunidade primeiru iha enkontru ho Komisaun Revizaun Orsamentu ba 2026, i Ministériu Edukasaun simu ona tetu orsamentu 94 milhões, ne'ebé mak aloka ba saláriu vensimentu, bens e serviços, nune'e mós transferénsia públika. Seidauk iha alokasaun ba kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu, ne'e Ministériu das Finansas nia desizaun. Programa prioridade, nafatin ita mantein prioridade. Primeiru, reforsa institusionál, edukasaun pré-eskolár, ensinu báziku, edukasaun, ensinu sekundáriu jerál, tékniku vokasionál, nune'e mós ensinu rekorrente. Ministra Finansas Santina Cardoso hateten, tuir Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia orientasaun iha tetu orsamentu tinan oin la foka ba montante orsamentu, maibé foku liu ba programa sira ne'ebé mak kada ministériu sei implementa. Hanesan Ministériu Edukasaun nia problema ne'e kompleksu uitoan, entaun ita haree tuir ministériu ida-idak nia nesesidade. Entaun agora daudaun ne'e ita haree fila fali. Ministériu balu dehan tetu ida ne'ebé mak fó la sufisiente, entaun ita haree tanba sá mak la sufisiente. Entaun, maibé diskusaun tinan ida-ne'e ita muda, kuandu tinan antes ita-boot sira haree mais haree fokus liu ba orsamentu ne'ebé aloka, hira ba ezekusaun, no mós haree ba pedidu adisionál, mas tinan ida-ne'e, aprosimasaun ne'ebé tuir instrusaun Señór Primeiru-Ministru nian ba Ministériu Finansas, atu foka ba programa. Programa sira ne'ebé ba iha programa governu nian, implementa ba planu asaun anuál ministériu sira nian ne'e, saida de'it ba kena ba, atu implementa programa ne'e presiza rekursu saida, ho orsamentu saida para atu bele programa ne'e implementa. Tuir portál Transparénsia Ministériu Finansas nian, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Ministériu Edukasaun foin atinje porsentu 60. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova ona tetu indikativu globál despeza nian ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho montante biliaun 1.85, bazeia ba setór estratéjiku sira ne'ebé define husi programa governu nian. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.